Quist es ün crap magmatic. La magma es giosom intuorn il minz da la terra. Scha'l vulcan spüda fö, piglia la lava cun sai la magma. Süsom al vulcan vegn la magma düra ed impè da magma liquida vegn our dal vulcan vegnan our dal vulcan craps magmatics. Ün tipic crap magmatic es il granit. Quel as sfradainta aint il chamin dal vulcan. Porca la micha, che es quist per ün crap? Quist es ün crap metamorf. Ün crap metamorf es ün crap da sedimaint o ün crap magmatic precis massitschà in tuot las manieras. El survain cun quai quistas s-chaglias e vettas. Oh, che sosa darcheu! Ah, ussa esa fingià bler meglder. Che crap es quist? Quel ha zaccà mai tuot il pezz aint la s-charpa. Quist es ün crap da sedimaint. Ün crap da sedimaint daja, scha'l sablun va a fuond aint il mar. Cun quai chi vegn adüna darcheu nouv sablun da sura, vegn il sablun suotaint pressà e cun quai daja giosom quistas vettas ün crap nouv. Quai douvra però temperaturas fich otas, ün squitsch enorm e millis dad ons. Guarda quist bel bella flur, Livia. Quel es sul bel pinkin. Hast vis? Guarda üna jada. Livia be? Livia? Livia! Livia, ingio es? Livia! Ve ussa nan! Ah, qua es Livia! Che hast fat? Eu sun gnü a tscherchar meis crap. Ah! Ve aint insembel a chasa. Ai.